СтӀал Сулейман. Дуст я лугьуз куьгьне душман. Дуст я лугьуз куьгьне душман кьамир, вирик шад жедай туш. Эхир са къуз жед вун пашман, адакай ваз дад жедай туш. Ви акьул ваз акваз гзаф, кьабулзавач вуна зи гаф. Куьгьне душмандиз мир инсаф, адахъ дуьз ният жедай туш. Адахъ галаз рекье звериз, вегьемир жув а кӀевериз, яб гумир адан гафариз, адан рикӀ вав сад жедай туш. Ви гъиле серф гьатай бере, лаш ицӀагъа адан хире. 300 йисан ктӀай вире, хъвадай ширин яд жедай туш. Ацукьмир кулакдин кӀвалах, вун агъамир адан чӀалахъ, я юлдаш жемир, я уртах, адахъ цуьквей гад жедай туш. Сулейман, вахъ авачирвал, лугьуда на кардин тирвал, хатӀ авачиз икӀ шаирвал, гзаф-гзаф мад жедай туш. Азиз тир балаяр ва къенин мярекатдин иштиракчияр! Къе чи Эминхуьруьн библиотекада несилдиз чӀехи ирс тунвай шаир тӀвар гана, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан яратмишунриз талукьарнавай мярекат кьиле физва. Алай 2024 лагьай йисуз Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 155 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз чи Эминхуьруьн библиотекада йисан сифте кьилелай башламишна са жерге мярекатар кьиле фена. Ва къени пландин бинедал алаз нубатдин мярекат кьиле физва. СтӀал Сулейман. Ам тийижир, адан тӀвар-ван тахьай инсан чал бажагьат гьалтда. Халкьдин дерин къатарай акъатай СтӀал Сулейманан уьмуьрдин рехъ, адан кьадар-кьисмет вичикай ибрет чешнелу рехъ я. Адаз лап гъвечӀи чӀавалай етим хьана, гзаф четин уьмуьр акунвай шаир я. Вичин уьмуьрдикай, ада вичикай жувакай ихтилат автобиографический эсерда суьгьбет ийизва. А ихтилат чаз Эминхуьруьн школадин муаллим Жейран Аслановнади ийида. ЧӀехи шаир ва камалэгьли, лезги ва Дагъустандин 20 лагьай асирдин литературайрин классик СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисуз Куьре округдин Агъа СтӀалдал хуьре дидедиз хьана. Буба амай етимдиз кӀелдай мумкинвал хьанач. Ам уьмуьрдин эхирдалди савадсуз яз амукьна. Амма тӀебиатди ганвай зурба бажарагъди ва зигьинди Сулейманакай машгьур арифдар ва шаир авуна. СтӀал Сулейманан яратмишунар кьве чкадал пай жезва: Октябрдин инкъилабдилай вилик теснифайбур, Кавхадиз, Судуяр, Фекьияр, Девлетлуяр, Чиновникар ва масабур, ва советдин девирда теснифайбур: Октябрдин инкъилабдиз, Рушариз, Яру аскер, Колхозчи паб Инжиханаз, Большевик я чи вацӀун тӀвар, Жегьил шаирриз ва Чи къуват ва масабур. Адан эсерриз иллаки инкъилабдилай вилик теснифайбуруз хци сатира хас я. Шаирди вичиз акур гьахъсуз, инсафсуз ва ахлакьсуз гьерекатар, амалар ва хесетар негьзава. Шаирди пачагь тахтунай гадарун, советрин власть тестикь хьун шадвилелди кьабулнай ва цӀийи девирдин тарифзавай чӀалар теснифна. Амма адан рикӀелай халкьдин гьукуматдин ва коммунистрин партиядиз хайи кимивилерни алатнач. Ада тапан коммунистриз хьтин хци чӀалар туькӀуьрна. СтӀал Сулейман Ленинан ордендиз ва Дагъустандин халкьдин шаир тӀварцӀиз лайихлу хьана. Адан гуьзел эсерар, жавагьирар Дагъустандин халкьариз урус ва маса цӀудралди чӀалариз таржума авунва ва кьилди ктабар яз акъатнава. Абур милли мектебра, училищейра, институтра ва университетра чирзава. СтӀал Сулейманан яратмишунри лезги ва Дагъустандин литератураяр вилик финиз еке таъсир авуна. Абур Гьажиева, Агъаева, Къапиевади, Гьашарова, Гьамзатова, Килбиханова, Нагъиева ва маса алимри ахтармишна. ЧӀехи шаир 1924 лагьай йисалай СССР-дин писателрин союздин член я тир. СтӀал Сулейман 1927 лагьай йисан 21 лагьай ноябрдиз Агъа СтӀалдал кечмиш хьана ва гьукуматдин къарардалди Магьачкъалада кучукнава. ЧӀехи шаирдин тӀвар хайи райондал, лезги театрдал, Кьасумхуьруьн юкьван школадал, Магьачкъалада, Дербент, Киев ва маса шегьеррин куьчейрал, колхозрал, библиотекайрал эцигнава. Магьачкъалада шаирдин сур авай багъда СтӀал Сулейманаз зурба гуьмбет эцигнава. Ам Дагъустандин халкьдин художник, скульптор Хасбулат Аскар Сарыджади теснифна. Инал гьар йисуз 18 лагьай майдиз Сулейманан шииратдин югъ къейдзава. СтӀал Сулейманан яратмишунар. Рахада Эминхуьруьн школадин лезги чӀалан ва литературадин муаллим Жамиля Жигерова. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, дугъриданни, цӀинин 26 лагьай йис чи республикада чӀехи шаир, ватанэгьли, чи халкьдин шаир, сад лагьай халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йисаз къейд авунвайди чаз виридаз малум я. Гьавиляй вири идарайра, вири школайра гьадаз бахшнавай мярекатар кьиле физва. Къе чи Эминхуьруьн библиотекадани ихьтин мярекат кьиле физва. Нубатда заз Алла Рзаевнадиз чухсагъул лугьузва, гьа мярекат кьиле тухузвай. СтӀал Сулейман. СтӀал Сулейманакай чавай яргъалди рахаз жеда. СтӀал Сулейман чи лагьайтӀа гьуьр я. СтӀал Сулеймана чаз чизва чи уьмуьрдин рекьиз килигайтӀа, четин уьмуьрдин иеси хьанвайди. Аял чӀавалай гьам гьикӀ дидедин руфуна амаз, гьихьтин четин уьмуьрдин иеси гьам хьанатӀа, гьихьтин ада четинвилер кьиле фенатӀа. ЯтӀани лугьудайвал, СтӀал Сулейман вуч руьгьдай аватнач, гьахьтин четин уьмуьр адаз акунатӀани. Уьмуьрдин рекьикай инал рахана, гьадан са тӀимил кьван яратмишунрикай рахаз кӀанзавай чаз. Чаз малум я, СтӀал Сулейманаз вичиз кӀел-кхьин чизвачир. Гьадан уьмуьрдин къене вичин 68 йисан уьмуьрда адаз анжах вичин са тӀвар кхьиз чир хьайиди. Амма чавай лугьуз жедач савадсуз я лагьана. Адан университетдай вичи лугьудайвал, вуч фенвай вичин уьмуьрдин рехъ я, уьмуьр я адаз акунвай. Чаз чизва ада аял чӀавалай башламишна, Дербентдилай башламишна, ахпа вири Средняя Азияда, Бакуда, Генжеда, маса чкайра вичин ихьтин уьмуьрдин рехъ кьиле тухванвайди, зегьметдин рехъ. Амма ада зегьметдин рехъ гьакӀанди хьанвач, гьадаз гьа уьмуьрда авай татугайвилер вири акунва, вири чир хьанва, ва элкъвена вичин хуьруьз хтай вахтундани адаз аквазва, вири кесиб халкьдин уьмуьр гьина ятӀани четинзавайди, эсерар яратмишиз чаз чизвайди ма вични 1900 лагьай йисалай башламишнавайди. Лугьудайвал, ада сифте эсеррикай ингье исятда инал чаз мани ягъай Билбил шиир яз лугьузвайди я. Аквазва адаз вичиз вичин ихьтин яратмишунар, яратмишдай, эсерар кхьидай, вичиз ихьтин яратмишиз жезвайди. Башламишна кхьизва сифте адан эсерар сатирадин эсерар я. Ахпа ада башламишна кхьизва гьа вахтунда авай татугайвилериз, гьа вахтунда чаз гьихьтин советрин девир. СтӀал Сулейманаз мадни лугьузвайди советрин литературадин бине эцигнавай шаир, чи лезги литературадин советрин девирдин литературадин бине эцигнавай шаир. Са кардал Сулейман вучиз чи дуьньядиз икӀ машгьур хьанва? Чаз чизва Сулейманаз чи чӀехи шаир Максим Горькийди 20 лагьай асирдин, 1929 лагьай йисуз ам сад лагьай съезддиз фейи вахтунда, 20 лагьай асирдин Гомер лагьана тӀвар ганвайди. Гомерни чаз виридаз чизва, малум я вуж ятӀа. Гьавиляй гьада вичин эсерар вири гьадаз хуралай чизвайвиляй, хуралай чирзавай кьван, гьадаз гьахьтин еке тӀварцӀиз гьам лайихлу хьанвайди я. Гьадал къведалдини, я исятдани гьа Сулейман хьтин гьахьтин зурбавал хьанвай шаир гьелелигда авач. Гьавиляй Сулейман чи виридан рикӀера хьана кӀанда, Сулейманан эсерар чна вирида кӀелна кӀанда. Лугьудайвал, Сулейманан эсер чир тийидай аял, ихьтин кас чи арада хьана кӀандач. Вучиз лагьайтӀа чун Сулейманан районда яшамиш жезва, и кардал чна дамах авуна кӀанда, гьавиляй чна гьабур генани чирна кӀанда. Сулейман садрани чи рикӀелай алатдач, алат тийизвайди къенин ихьтин мярекатри жезвай гьа кар субут ийизва. Сулейман вуч ватан кӀани, халкь кӀани, чи культура, чӀал кӀани кас тир, гьавиляй чи виридан буржи я, акьалтзавай несилдини Сулейманан эсерриз къимет гун, гьам рикӀелай алуд тавун ва къенлай къвезвай несилдини гьадакай чирвал гун ва гьам чи рикӀера гьамиша хьун. СтӀал Сулейман, гьарда вичикай хан ида. Фагьум, назар, гьарда вичел тӀвар эцигна хан ийида. Акьуллудаз тагуз мажал, кьилди са дуван ийида. Бейхабар яз вич вичикай, гъил кӀвахьна физ гьакӀ сивикай, гьар ахмакьда са чӀарчӀикай лап яцӀу чукьван ийида. Я канаб течиз, я ипек, я диши чидач, я эркек, гьарда вичин руквад кесек, еке, кӀеви къван ийида. Я югъ чидач вичиз, я йиф, акьулдикай пара зайиф, я хва кьей кас на ви тариф, бес я, мад гьикьван ийида. Я вилик чидач, я кьулухъ, я гам чидач вичиз, я рух, Вичин кьве яш ланран кьудухъ, деведилай кьакьан ийида. Эй, фекъир, дели дивана, иер фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана азардиз дарман ийида. Къенин чи мярекатдал чи хуьруьн агъсакъал Исмаил Агьмедов атанва. Ада чаз СтӀал Сулейманакай вичин фикирар лугьуда. Ну, къе гзаф шад я, чи Эминхуьруьн библиотекада чи СтӀал Сулейманан 175 йисаз талукь тир ихьтин межлис кьиле тухуниз. Къе чизвайвал, чи республикадин кьил Меликова объявитнава цӀинин 24 лагьай йис СтӀал Сулейманан йис я лагьана. Ихьтин мярекатар вири хуьрера, вири шегьерра физва, квез аквазва телевизорда, виринра. Им тухунин мана-метлебни язва чи алукьзавай несилдиз, чи ихьтин кьегьал рухва СтӀал Сулейманан яратмишунри рикӀел аламукьун патахъай, гьа шаир рикӀел аламукьун патахъай гьавиляй тухузвай ихьтин йис язва. Квез алукьнавай и межлис мубарак хьурай чун, балаяр, атанвай мугьманар, виридаз квез мягькем чан сагъ хьурай, дуьнья ислягь хьурай, жедай кӀвалахар гьамиша ихьтин шад межлисар хьурай. СтӀал Сулейман чаз школадин гъвечӀи классра кӀелдайла башламишна чизвай кас я, ихьтин кас ятӀа, дугъриданни ам халкьдин дерин къатарай акъатна гьахьтин кьегьал кас я, адаз Аллагьдин патай гьахьтин яратмишунин рекье гьахьтин дережа гана, кӀел-кхьин чизвачиртӀани, вичи вири тесниф авунвай, вири шиирар, вири абур гьада хуралай лугьузвай тир. Инал Жамилева хала лагьайвал, атӀа къарагънатӀа ана Кремлевский, ана съезддин анал ама залда гьада вичи теснифзавач, абур ацукьай чкадал гьикӀ ийизватӀа, теснифзаватӀа, гьадаз фикир гайи урусрин чӀехи шаир Максим Горькийди, гьада абур акур вахтунда гьадаз гьахьтин еке дережадин тӀварни гана, Гомер 20 век лагьана. Вучиз лагьайтӀа Гомер чизвайди квез гьихьтин кас тиртӀа, гьада гекъигнава гьадан Сулейманан агалкьунар. Дугъриданни Сулейманаз вичин уьмуьрда гьахьтин четинвилер гьалтнатӀани, ахпа Советрин гьукумат хьайи вахтундани ада гьукуматдин, Советрин гьукуматдин пад кьуна, гьадан патал хьана, гьадаз акур цӀийи абур гьукуматдин абурукай самбар шиирар кхьенвайди я. Квезни чизва, гьа вахтунда яргъал вегьедач, за квез лугьузва, мад сеферда мубарак хьурай, агалкьунар хьурай, къуй Сулейман хьтин кьегьал рухваяр чахъ мадни хьурай. Аллагьди хуьрай куьн. яру цуьквер я рушар. Гьукуматдин багъдин емиш таза тир бегьер я рушар, гатфар бере дагъда битмиш, лап яру цуьквер я рушар. Куьн мектебдиз кӀватӀ хьухь буьтуьн, гьарда чира илим дерин, якъин чир хьухь гьукуматдин, куьн вилин эквер я рушар. КӀантӀа диши, кӀантӀа эркек, ихтиярар сад я герек, билбилрилай пара зирек, куьн артух нуькӀвер я рушар. Фагьумнамаз бязи хурма, бязибурун чӀарар бурма, гьар садан пӀузарар хурма, куьн мецер шекер я рушар. Куь хасият фагьумна за, куь иер яб гуз акваза, цӀирал хпер хайи таза, куьн гьахьтин кӀелер я рушар. Вирибуруз кхьин, чӀурун, мажбур я куьн илим чирун, квез кӀани куьн кӀанибурун, куьн чанар, рикӀер я рушар. СтӀал Сулейманан луькӀуьн, метлеб гьакӀ я куь кар туькӀуьн. Ам вирибурун чидач заз куьн, садан тӀвар пенкер я рушар. СтӀал Сулейман, «Дидедиз». Ажеб хъсан зертӀ я мектеб, адахъ галаз зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тӀимир зун сефил, диде. Итимариз йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанва зун гъалиб, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жеда ухшар, белед мичӀи хьунухь, диде. Хъсан кар я кхьиз чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз зи гьил, диде. СтӀал Сулеймана сифте туькӀуьрай шииррикай сад «Билбил» шиир я. А шиир Сулеймана хуьруьн куьчеда ашукьрин манияр ягъай юкъуз яратмишнай. СтӀал Сулеймана жегьил вахтара яратмишай чӀалар чав кьилин цӀаруз агакьнавайвилиз килигна, шаирдин «Билбил» шиирдикай рахана. СтӀал Сулеймана и эсерда поэзия вуч патал лазим ятӀа, халкьдин вилик шаирдин буржи квекай ибарат ятӀа раханва. Гьа и месэлаяр фикирда кьуна, шаирди лезги поэзияда адет хьанвай билбилдин тема цӀийи жуьреда ачухарзава. Бажарагълу шаир Етим Эминалай гуьгъуьниз къушарин гуьгьуьлдикай нивай вуч лугьун мумкин тир. Амма СтӀал Сулейманан билбилдин образ вичиз хас тир жуьреда, вичин девирдин истемишунрив кьадайвал ачухарзава. Сулейманан билбил дуьньядикай бейхабар шадвилерив хурамнавай къуш туш. Ам вичин аямдин татугайвилер аквазвай къуш я. Шаирди билбилдихъ элкъвена дерин социальный метлеб авай суал эцигзава. Гуьзел манияр лугьузвай къушарин уьмуьр СтӀал Сулеймана вичин эсерда зегьметчи халкьдин шартӀариз мукьва ийизва, яни ам кьакьан тарцяй чилел авудзава. СтӀал Сулейман вич «Билбил» эсерда шаиррин вилик эцигнавай истемишунриз уьмуьрлух эхирдалди вафалу хьана. уьмуьр хьана 80 йисар, кӀанзава ваз жегьил сусар, заз герек туш а ви тарсар, ви элифбей тир я гъуьгъба. А сеф заз акур ахвар, ви гъуьрукай куьне чӀехар, зи гъиле ава регъуьн чӀурхар, ахъайда за яд, гуьзел яр. Вакай къведай а кьифренни, кьадардилай чуькьуьл хинни, за фагьумна гьич са гафни, авач вахъ туькӀуьр гъуьгъба. Зи гьалдикай кьадар хабар кими жеч мад гъейри папар, кьуна кӀувал гвай япар, жуван рекье гьат, гуьзел яр. Сулейман, чӀугу азият, ахмакь ийиз це насигьат, терг ая а хатият, дуьз акваз вун, эй регъуьхбан. Эй, Сулейман, чӀехи шаир, амач лугьуз фикир мийир, тӀвар къекъвезва ви дуьньяда игит хвайрин мецера. Ви шиирар шуьрбетар я халкьдин кӀвале, межлисра. СтӀал Сулейман, Билбил. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил. Вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарайиз я ачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамамиянвиз амай шартӀар, саймиш тийиз чи жемятар, хупӀ къенида ви чан, билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн, билбил. Заз чир жеда вун ятӀа къучах, зун акурла жемир къачагъ. ЦӀи гьикӀ тир ви дуланажагъ, тух яни ваз гишин, билбил. ЦӀинин кьуьдни хьана пайгагь, дегиш хьанач мад ви рангар, гила хивни хьана азгар, йикъар фена чпин, билбил. Жагъур ава са кӀеви рук, гьалт тавурайвал чинерук, акатайтӀа адан хурук, ахпа за ваз вучин, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал, Сулейманан ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин, билбил. Жигерова Раишата СтӀал Сулейманаз бахшнавай шиир кӀелда. Эминанни Сулейманан цӀирер я чун, куьне кхьей ктабрал ашукь я чун. Эй, Сулейман, къарагъ кьве чал, гьинва вун? Ви гафарихъ, ви чӀаларихъ къекъвезва чун. Чи чандани ава къастар, эй, Сулейман, ваз лугьудай. Вун амачиз и дуьньяда сефил хьанва лезги халкьар. Эй, Сулейман, рагьметдиз фей, шумуд яшар хьанва къе ви. Чи райондал алай тӀварцӀи къалурзава гьунарар ви. Сулеймана вичин патай чаз шиирар багъишна, зани фена адан сурал, цуькверин кӀунчӀ эцигна. Куьредин хабарар газетдин журналист, заслуженный работник культуры Хазран Кьасумов атана къе чи мярекатдал. Ада чаз къе районда Сулейман бубадин мярекатар гьикӀ гьазурвилер аквазватӀа ихтилат ийин. Гьакъикъатдани, СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилей къе лап зурба дережада къейд ийизва. За квез лугьун хьи, шаиррин, писателрин юбилеяр къейдайла, элкъвей рекъемар къейдзавайди, яни нол галайбур, 60 йис, 70 йис, 80, 100, 150, ихьтин йисари къейд ийизвайди адет яз. Дагъустандин заз чидай гьалда сад лагьай сефер я, нол галачиз вад галаз, 155 йис хьанвай шаирдин, СтӀал Сулейманан юбилей ихьтин республикада дережада къейд ийизвайди сад лагьай сефер я. Ида къалурзава хьи, СтӀал Сулейман гьихьтин дережадин шаир ятӀа, камалэгьли ятӀа, гафунин устад ятӀа. И карни теклиф гъайиди язва Дагъустан Республикадин кьил Сергей Алимович Меликов. Республикада чӀехидин ихьтин оргкомитет тешкилнава. Неинки са чи районда, Махачкъалада, Дербент, Каспийск, вири шегьерра, лезги районра ихьтин мярекатар кьиле тухузва. Гьа оргкомитетдин бинедаллаз чи Сулейман-Стальский райондани тешкилнава тешкилвилин комитет, оргкомитет. Гьадан кьиле авазва Саид Мусинович Темирханов, райондин кьил. И мукьвари куьне телевизорда куь килигна жеди, «Дагестанская правда» газетдин редакцияда еке тир пресс-конференция тухвана Саид Мусиновича республикадин федеральный газетрин, журналрин журналистрихъ галаз. Гьанал гьада районда тухудай мярекатар вири ада галай-галайвал лагьана. Гьелбетда, абурукай рахайтӀа, лап еке вахт герек къведа. Районда Сулейманан юбилейдиз талукь яз цӀийи пуд ктаб акъудизва. Документальный фильм гьазуриз къе хтанва Дагъустандин телевидениедин работникар. И вири кӀвалахрал машгъул я чи вучтин Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханович Бабаханов. Райондани къени оргкомитетдин заседание хьайиди я, и нисин жедалди. Гьанални эхиримжи ихьтин меслятар, теклифар кьабулна оргкомитетди. Лугьуз жеда хьи, район тамамвилелди гьазур я и юбилей тухуниз. Юбилейдиз Дагъустан Республикадин лап чӀехи руководителар хквезва. Мугьманар жедайвал я Москвада, Бакуда ва маса шегьеррани. Жувай газетда кӀвалахзаваз лагьана кӀанда хьи, чи газетдини йисан сифтедилай эгечӀна СтӀал Сулейманан 150 йис рубрикадик кваз макъалаяр гузва. Алатай гьафтеда чи 20 лагьай нумра акъатна Куьредин хабарар газетдин, 33 макъала чна и газетрик ганва. И алай гьафтеда чна и 18 лагьай майдиз СтӀалдал ихьтин чӀехи мярекат тухузвайди я, гьадаз талукьарна чна махсус нумра акъудзава Куьредин хабарар газетдин. Экуьнлай кьулухъ чун алатай гьафтеда башламишна, къе чна гьабур кӀвалах куьтягьна. Майрудин Бабахановичахъ галаз меслят авуна, чна гьа газетдин цӀийи ихьтин план, проектни гьазурна, гьанани чна гзаф материалар гьазурнава. Лагьана кӀанда хьи, Сулейманакай чна лугьузва, гзаф лагьанва, кхьенва лагьана. Сулейманан дережа къалурдай кьван гафар чавай гьеле кхьиз хьанвай туш, чун къе газетдиз гьазурдайлани гьи материал гуда, гьи шиир гуда лугьуз чун гьакӀ амукьна. Яни лап тӀимил чавай ихьтин мумкинвал Сулейманакай гудай чаз авайди газетдиз. ЯтӀани чна ихьтин хъсан нумра гьазурнава, и суварин юкъуз чна гьам хкана чи мугьманриз апарда. И Сулейманакай рахадайла лагьана кӀанда хьи, Дагъустан Республикада районар гзаф авайди я, гьич са маса райондални шаирдин тӀвар алай туш. Дагъустанда са чи Сулейман-Стальский район я СтӀал Сулейманан тӀвар алайди. Имани ихьтин Сулейманан дережадиз къимет гунин лишан я. Шаирар чахъ гзаф авайди я Дагъустанда, гьам маса миллетрихъни чи лезги шаирдин тӀварцӀихъ ихьтин район гун, им дамахдай кар я. Гьелбетда, Сулейманакай рахадайла лагьана кӀанда хьи, шииратдин ихьтин мярекатдал зани жуван ихьтин рахунар рахазакай гзаф жеда. ГьакӀни шиирдин цӀараралди за куьтягьиз кӀанзава жуван рахунарни. За кьве-пуд шиир гваз хтанвай абурукай, ибур за къе типографиядиз ганва жуван нубатдин ктаб, муьжуьд лагьай ктаб я. И ктабдин тӀварни язва «Шаиррин район» лагьана. И ктаб за талукьарнавайди я и Сулейманан 150 йисан юбилейдиз. Гьана сифте фида шаиррин районда ихьтин вири шаиррин тӀварар авай шиир я. За квез инал са шииратдин сувар лагьана, и 18 лагьай майдиз Агъа СтӀалдал тухудай сувариз бахшна кхьенвай и шиирдай кӀелиз кӀанзава са шумуд куплет. И шиирни 42 бенд авайди я, куплет, чӀехи шиир я. Ида за квез са шумуд куплет кӀелда. Шииратдин сувар. Агъа СтӀал хуьре къе шииратдин сувар я, машгьур авун чи район Сулейманан гьунар я. 20 асирдин Гомеран акьул-камал вине я, ада кхьей гьар са цӀар бажарагъдин бине я. Сулейманан эсерар чаз виридаз багьа я, абур кӀелун гьар садаз шад гуьгьуьлни дава я. Чи райондал кутугай Сулейманан тӀвар ала, гьар са рекьяй райондихъ агалкьунрин зар ава. Такабурлу Шалбуздагъ Сулейманаз уртах я, бубадин рехъ давамай Мусаибни дамах я. Атанва къе махлукьат шииратдин суварик, ван кутунва кьавалри далдам, зуьрне авазрик. Чи играми буба я гьа арифдар Сулейман, асиррани амукьда чаз багьа яз Сулейман. Гьикьван йисар, асирар фейитӀани, Сулейман хьтин шаиррин тӀварар квахьдай туш. Гьам чи рикӀе амукьдайди я. Ина къенал школьникар атана шиирар кӀелуни мад сеферда тестикьарзава хьи, гьам чи вацав рагъ хьиз чи Сулейманни гьадан шиирарни мидаим я. Гьа иналди чи Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан яратмишриз бахшлай мярекат акьалтӀарзава чна. Квез виридаз чухсагъул, виридаз мубаракрай Сулейман бубадин сувар. Волнующим словом, оружием певца ты честно отчизне служил до конца, огнём зажигая людские сердца. Ты пел для народа всегда, Сулейман. Ты родине каждую отдал строку, когда же твой взор обращался к врагу, строка заострялась, подобно клинку, врага не щадя никогда, Сулейман. Ты родине каждую отдал строку, когда же твой взор обращался к врагу, строка заострялась, подобно клинку, врага не щадя никогда, Сулейман. Мы славим отчизну труда, Сулейман. Сам Горький, правдивое слово любя, назвал современным Гомером тебя. Певца не коснётся забвенья судьба. Ты вечная наша звезда, Сулейман. Сам Горький, правдивое слово любя, назвал современным Гомером тебя. Певца не коснётся забвенья судьба. Ты вечная наша звезда, Сулейман. Мы славим отчизну труда, Сулейман. Как дуб обрастающих кущих ветвей, ты вырастил многих певцов сыновей. В родном Дагестане и песни своей мы славим отчизну труда, Сулейман. Ты родине каждую отдал строку, когда же твой взор обращался к врагу, строка заострялась, подобно клинку, врага не щадя никогда, Сулейман. Ты родине каждую отдал строку, когда же твой взор обращался к врагу, строка заострялась, подобно клинку, врага не щадя никогда, Сулейман. Мы славим отчизну труда, Сулейман. Сам Горький, правдивое слово любя, назвал современным Гомером тебя. Певца не коснётся забвенья судьба. Ты вечная наша звезда, Сулейман. Сам Горький, правдивое слово любя, назвал современным Гомером тебя. Певца не коснётся забвенья судьба. Ты вечная наша звезда, Сулейман. Мы славим отчизну труда, Сулейман.